wai krah nhà o, Nga Rak Lie, kum Pchik Peh Ntiang, Ba Tơtêk, thôn Ple, Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum, chah mchiang bro tung 20 khe mchat ar hnam 1991. Tung pla konah Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum, hiang kơntuh m'iam pi bro kle na moh hnong chiang, rơteh wiang pi tơkum tu tơdruang, Pchik Peh Ntiang, quyện Ple, bang tung thôn Ing Cô, sŭn hiang mah noh hnong chiang pi tơ đơn vị, ba tơdruang pi bro cô, wiang kum tu tơdruang mnhum têk, pi chiang kar ôi tê tung tỉnh Kon Tum. Pi bro trŏ hla pơkă tê khu chiang ngân hàng Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum, đi đo tơkum lie, am pơtuh wa mtêk pi chiang ka Pchik Peh Ntiang tung thôn. Kơnơm mê hên nhà o khe ôi tung tỉnh hiang pleh tuyển pleng, khen mơno lie pi chiang ka, păn mơnăn mơnoa, tăk lie pi lo, bang su tơtêk bro krah mtrong tro trong. Am beng đăk ha, lôi 4 hecta tiu ntiang pet cà phê, tiu tơwăt bang loang plai ka tê Pua Trần Kim Lộc. Nte cho tiu ntiang pi khe siam, wa lăm 1100 tăp, wa cho tơbrê hôm teh cô, pua ja pơtuh, 800 triệu lie ing Agribank chi nhánh beng đăk ha. Lôi cha màu nghệ pi chiang tung Nga Rak Lie, ma lăm trôh ne tui, por nda tiu ntiang pi, nơ cô ti rian bang lie mơno pi. Rĭm hnam rpong cha so tơka lôi 300 triệu lie. Ing Quảng Ngãi lăm trôh ako apong sŭn trăm pa ha, kơnơm ai Nga Rak Lie ne tui, Agribank am pơtuh, pi chiang ka, por nda, koh cha hôm teh cô. Lăng nghe cô ah kum m'iam pi ka, rơtê bang Agribank wa por nda tơnôm tơdruang pi chiang. Tơkeh wa tui Nga Rak Lie Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum sŭn ôi cho tiu, kơnơm tơngah, kum lie am màu doanh nghiệp tung tỉnh, ma lôi treng ai priang Covid-19. Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum hiang noh pi hên tơdruang chiang am pơtuh lie, kum am doanh nghiệp ki trŏ tơnchăk trôh sua ai priang Covid-19, bang so lah tơka ia. Cô cho tơdruang chiang pi wa kum hên đa am tơmôi doanh nghiệp cha tơntah bang cha sua lie pơtuh so ia tơka. Cha hlŭn ing Sapa mơnhung tơdruang pi chiang tê mtrô. Ing mê pơtui rah so Nga Rak Lie Agribank bro nghệ pu rơtê wiang pi. 2 năm vừa qua thì tình hình dịch 2 hnam konah tơdruang priang ta tu o, mê cho tơdruang ki ai tơchum bang công ty ngin, trŏ tơnchăk trôh hên năng. Cha rơtê bang Agribank na kơntroh lie tơka, chu khe rơhnam chen lie, công ty ngin cha kum hên, kơntiu hên lie, wa trôh lôi 100 triệu rĭm rơhnam, kơnơm kum tơka, tê Nga Rak Lie, mê công ty ngin, hăk ro năng treng cha Agribank tong kum. Săp treng cha mot pi chiang Agribank Kon Tum hiang tơkum por nda tơdruang chiang pi. Răk tum kơntroh, bang tơdruang ki rơkê pleng tê grup cán bộ màu nghệ pi chiang. Trŭn ako hiang mchiang bro tiu chiang a tơhiam tung 10 beng thành phố. Lôi noh pi bro tiu chiang pa kong, bang rơsê lơ treng, wa cha tơdruang am pơtuh lie tê Nga Rak Lie trôh a thôn Ple Kơpong ki trâu rơngi. Tơdruang cô kum hlao ta am nhà o tung tơdruang cha pơtuh lie, bang mot tơdruang am pơtuh lie tê Agribank. Rĭm trôh lăm 1.000.000 hla m'iă pơtuh lie tê Nga Rak Lie, pluk lăm rơngi năng ai tiu chiang lăm trôh teh cô. Nhà o kơntroh nong chiang, pluk lăm hlao am nhà o hên năng. Treng tiu chiang cha por nda Agribank hlao wa mtêk tơdruang chiang pi am pơtuh lie, ing khu am pơtuh lie. Kơnhen tơnŭm kra khăt bang ra ủy chính quyền chăm beng, màu khu grup ngăn na khu wê kơntrai, khu ngăn pi chêng tiang, khu ngăn màu leng kra hnam pi ai pơsua tơdruang am pơtuh lie kum am quyện Ple. Bang kơsô lie tê Nga Rak Lie, hiang kum am màu chăm beng, chăm nhen màu tơdruang kum chiang pi, pleh kum nghệ chiang, mtêk tơdruang reh ôi tê quyện Ple. Tah lôi mot tơdruang pơtuh lie so tơka hên pa kong. Ing mê wiang kum pi khăt tơdruang pơkă tê tơnê tia, năm chiang tuôn Ple nêu, bang chu kơtia tơniên tung tỉnh. Agribank chi nhánh beng đăk ha hiang kơhna tơrŭm krao khăt bang ra ủy chính quyền chăm beng, pi khăt tơdruang tui tơm pleng, ne tui tơdruang am pơtuh lie kum pi chêng tiang, reh ôi tung thôn trôh bang quyện Ple. Agribank chi nhánh beng đăk ha, kơhna rơtê bang nhà o tung beng, ma lôi cho tơmôi lăm pơtuh ing tổ khu ngăn pi chêng tiang, khu ngăn wai kơntrai. Kuyuan Ple vai troh pe chiang a chiam sun kum am kuyuan Ple cha pơtưh, rthăm neo, ne tôi am cán bộ ngăn na chiang kum am kuyuan Ple, va hlao tu tơtruam pe chiang pla chính quyền chiam beng bang hia rak li Agribank ar hnam 2012 chiam Ngọc Vang, u ôi 1 riu 92 rpong kơtie, pe kle thun ple neo tu rhnam 2013. Ko chiam u ôi 90 rpong, bang kuyuan Ple na tơtruang ko hlao hum năng, pe kum tah mơngo hra, chu kơtie bang mơchiang thun ple ri ôi tiu tua neo. Tung mor hnam ko nah rte bang noh pe pro mor tơtruang am pơtưh li te mơntrô ka ai pơsua. Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum sun ôi pe hnong chiang bang ple pla. Tung me pe pro hen na tơtruang tong kum tu ri ôi sua tỉnh mơnao po. Hlem tuyên bang kum tơmem am chiam beng bang mor rpong mơnge kre trăm pa. Mơlôi săp ar hnam 2018 rơ̆ ko, Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum hiang kum mơchiang pro cha 211 tuang ngi tuyên pa. Te tăng kơna cha lôi 30 tỷ luyện. Thì các hoạt động an sinh trên địa bàn. Ngin paka te mơntrô tơkum bang ri ôi, pơtôi rte bang tỉnh tung mor tơtruang tong kum tu ri ôi. Mui tiah pro ngi ôi am rpong kơtie, kum lia am học trò sinh viên te ka hlut sa pa. Mor tơtruang tong kum mui tiah pro ka băn tơsung treh kum am ya o, kơpong tror nge ai mui rơno Tết hơtô lem suk sua. Tung tuang ngi ôi kineo lem kra rơnta 30 mét vuông a thun pơtam chiam Ngọc Vang beng Đắk Hà, tỉnh Kon Tum. On vẹng na y chuyên ti kai kơtoa ti tơtruang hak ro. Rpong ôi tung hnong chính sách trăm pa ai pơtam nge kuyên ôi tu sin te mơriam. Rơnam 2012 ngoh na cha Agribank tỉnh Kon Tum kum pơtam 10 triệu lia. Ndrơi nah rpong a trăm pa năng săp ing Agribank pơchao ngi ôi neo am rpong me a hak ro, ya ai ngi ôi on vẹng a kum mơiam pe ka va cha hlun ing kơtie. Plek tơtruang ki kal te plek kơsô Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum hiang cha trua ndrôi tung pe pro công nghệ thông tin, tung me đi đo mơno pe pro mor tơtruang ki pơsua am kuyuan Ple săp ing thành thị troh a kơpong tror nge. Mui tiah pro theh ngi a rak lia, ndai ngi a rak lia kơsô Agribank e-Mobile Banking. A che ko Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum hiam mơnon tai tung pai tuang kơmai pơtroh so lia tua Autoban CDM. Pa kiu hnong chiang so lia mui tiah kơmai ATM tiah ma. Kơmai CDM ai hen hnong chiang ki tua neo mui tiah kum am tơmôi pơtroh lia tung tài khoản. Po tài khoản pơtroh lia kơntiu ti kal lăm troh a tiu chiang. Eng me kum am kuyuan Ple cha kơntiu chu phut pruk lăm lia phí bra va chiang mor kuyuan Ple kơsô tung pla mơchiang ple pla kơsô te tung tỉnh Kon Tum. Am teh tơtruang pe pro Agri kơtăn ko 10 rơnam săp treng tai mor tơtruang nde Agri a lăm troh a tiu chiang va so sô se ngăn na kơsô lia rlôi. La mor rơnam a che ko, an tai internet banking, va ôi a công ty se ngăn kơsô lia rlôi bang sô ko. Ti kal lăm troh a tiu chiang siam sêu, pro a hlo lem tung hiam tuyên năng. A hlo hlao am tơtruang chiang rem hai, tiah ma a mot tu nge a rak lia. Săp ing hai, ai kơmai ATM, a hlo kơhlao ta, kơntroh chu phut bang hlao năng, kơnhen a mot tu nge a rak lia. Pro hla hlao am mor hai tơdrô hai mang tiu, me a kum mot tung ATM pe chiang kơhlao năng. Bang hen tơtruang ki mơiam, Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum hia cha mơhno hnong chiang ki siam a tiu chiang a rak lia tung thun. Tung me ai mor trong pruk ki kra, mơntek kra tơnen tiu tơrem rơnam. Te tăng kơsô lia am pơtưh pe chiang ka trun ko te Agribank Kon Tum cha lôi 17.000 tỷ luyện. Cha pun 13 riu ta pơchung ngăn bang te tăng kơsô lia chen te mor ngi a rak lia tung tỉnh. Te tăng kơsô lia mơnhuk cha lôi 6.000 tỷ, cha lôi 32.000 riu kơchô te tung tỉnh. Eng me veng kum kơna khat tung trong pruk 38 rơnam hai mơchiang, pe pro khui tua te ngi a rak lia kum pe cheng tiang, ba tơtek thun ple Việt Nam sun mui tiah rte bang mor ra ủy chính quyền tỉnh Kon Tum va mơtek pe chiang ka rih ôi. Agribank là một ngân hàng hiện nay duy nhất. Agribank mê cho ngi arak liek ki hai ai tơtruang pi pro tara pi kre. Te tang to liek te tele tia kum pi, so mê sun tơ kum pi moh nong chiang chính trị te đang. Manyang cho te mdro ka, nam hno ing tơtruang, đi đo ja tro an roi, hăn lem moh tơtruang ki tam bang tơmui, bang kuen ple, bang doanh nghiệp kuen ple ai hên tơtruang ap tơ liek, so ia tơka, pi ai ngi arak liek ki lai kum ap kuen ple khat te mê o, bu ai to ngi arak liek chính sách te tong kum ap kuen ple. Agribank Kon Tum cũng luôn luôn Apaka ku mau nge pi chik pin teng tu thun kuen ple mê cho na kum nge đi đo te piang pi, so mê tu la nge ko a, ngin kum pi khat ta neo tơtruang tu tơmpleng, pro te lai, am kuen ple kapong tu thun kapong thai tin, ja pleng tro la am tơ liek so ia tơka, bang kuen ple tu tin, wa kuen ple cha pi pro tua mdriu am liek tua ke neo. Poi ngah te ko tu la nge ko a ngi arak liek Agribank chi nhánh tỉnh Kon Tum pơtui pi ai pơsua tro la chính sách te đang tơ nê tia. Piang kum pro tơbrê hôm tung tơtruang chiang, rơte piang bang ku pi chik pen te te tung tỉnh Kon Tum.